Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. O Chryste, źródło czystości i dawco siły w męczeństwie, nagradzasz świętych za cnoty, więc przez nich przyjmij te modły. Sławimy dzisiaj z radością Dziewicę pełną odwagi, za czystość serca i mękę podwójną cieszy się chwałą. Przez mężne wiary wyznanie złożyła z życia ofiarę i cierpiąc ciała katusze oddała ducha w Twe ręce. Przykładem odtąd się stała, jak lęk zwyciężać należy i gardzić świata ponętą, by pełnię wiary osiągnąć. Niech jej przyczyna za nami wyjedna Twe miłosierdzie, uwolni z grzesznych skłonności i Twojej łasce nas podda. O Synu Matki Dziewicy, niech Tobie z Ojcem i Duchem majestat będzie i chwała przez całą wieczność bez kresu. Amen. Przyjmiesz, Panie, prawe ofiary na Twoim ołtarzu. Zmiłuj się nade mną, Boże, w łaskawości swojej. W ogromie swej litości zgładź nieprawość moją. Obmyj mnie zupełnie z mojej winy i oczyść mnie z grzechu mojego. Uznaję bowiem nieprawość moją, a grzech mój jest zawsze przede mną. Przeciwko Tobie samemu zgrzeszyłem i uczyniłem, co złe jest przed Tobą, abyś okazał się sprawiedliwy w swym wyroku i prawy w swoim sądzie. Oto urodziłem się obciążony winą i jako grzesznika poczęła mnie matka, a Ty masz upodobanie w ukrytej prawdzie. Naucz mnie tajemnic mądrości, pokrop mnie hizopem, a stanę się czysty. Obmyj mnie, a nad śnieg wybieleję. Spraw, abym usłyszał radość i wesele. Niech się radują kości, które skruszyłeś. Odwróć swe oblicze od moich grzechów i zmasz wszystkie moje przewinienia. Stwórz, Boże, we mnie serce czyste i odnów we mnie moc ducha. Nie odrzucaj mnie od swego oblicza.
i nie odbieraj mi świętego ducha swego. Przywróć mi radość Twojego zbawienia i wzmocnij mnie duchem ofiarnym. Będę nieprawych nauczał dróg Twoich i wrócą do Ciebie grzesznicy. Uwolnij mnie, Boże, od kary za krew przelaną, Boże mój Zbawco. Niech sławi mój język sprawiedliwość Twoją. Panie, otwórz wargi moje, a usta moje będą głosić Twoją chwałę. Ofiarą bowiem Ty się nie radujesz, a całopalenia choćbym dał, nie przyjmiesz. Boże, moją ofiarą jest duch skruszony, pokornym i skruszonym sercem Ty, Boże, nie gardzisz. Panie, okaż Syjonowi łaskę w Twej dobroci, odbuduj mury Jeruzalem. Wtedy przyjmiesz prawe ofiary, dary i całopalenia. Wtedy składać będą cielce na Twoim ołtarzu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Przyjmiesz, Panie, prawe ofiary na Twoim ołtarzu. Dzięki Panu całe potomstwo Izraela otrzyma sprawiedliwość i osiągnie chwałę. Naprawdę, Panie, Tyś jest Bogiem ukrytym, Boże Izraela i Zbawco, wszyscy, którzy dyszą złością na Niego, okryją się hańbą i wstydem, odejdą upokorzeni. Ci, którzy posągi bożków ciosali, Izrael zaś będzie zbawiony przez Pana zbawieniem wiecznym. Nie doznacie wstydu i hańby po wszystkie czasy, tak bowiem Pan mówi. Stwórca niebios, ten, który jest Bogiem, który uformował ziemię i kształt jej nadał, który osadził ją mocno i nie uczynił jej bezładną, lecz do zamieszkania ją przygotował. Ja jestem Pan i nie ma innego, i nie przemawiałem potajemnie. W ciemnych zakątkach ziemi nie powiedziałem potomstwu Jakuba: szukajcie mnie na próżno. Ja jestem Pan, który mówi to, co słuszne. Oznajmia to, co jest prawdziwe. Zgromadźcie się i wyjdźcie, dołączcie się wszyscy. Wy ocaleni spośród narodów, nie mają rozeznania ci, co obnoszą. Drewno przez siebie rzeźbione i modlą się do bożka.
który nie może ich zbawić. Przedstawcie i dajcie dowody, a nawet zastanówcie się wspólnie, któż to zapowiedział już od dawna i znowu teraz objawia, czyż nie tym, który jest, ja jestem. Prócz mnie nie ma innego Boga, Bóg sprawiedliwy i dawca zbawienia. Poza mną nie istnieje, nawróćcie się do mnie, by otrzymać zbawienie. Wszystkie krańce świata, bo tylko ja jestem Bogiem. I nie ma innego, przysięgam na samego siebie. Z moich ust wychodzi sprawiedliwość, słowo ostateczne. Przede mną się zegnie każde kolano. Wszelki język na mnie przysięgać będzie i powie jedynie w Panu. Sprawiedliwość jest i potęga, przyjdą do Niego zawstydzeni wszyscy, którzy Go nienawidzili. Dzięki Panu całe potomstwo Izraela otrzyma sprawiedliwość i osiągnie chwałę. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Dzięki Panu całe potomstwo Izraela otrzyma sprawiedliwość i osiągnie chwałę. Stańcie przed obliczem Pana z okrzykami radości. Wykrzykujcie na cześć Pana wszystkie ziemie. Służcie Panu z weselem. Stańcie przed obliczem Pana z okrzykami radości. Wiedzcie, że Pan jest Bogiem. On sam nas stworzył. Jesteśmy Jego własnością, Jego ludem, owcami Jego pastwiska. W Jego bramy wstępujcie z dziękczynieniem, z hymnami w Jego przedsionki. Chwalcie i błogosławcie Jego imię, albowiem Pan jest dobry, Jego łaska trwa na wieki, a Jego wierność przez pokolenia. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Stańcie przed obliczem Pana z okrzykami radości. Błogosławiony Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa, Ojciec miłosierdzia i Bóg wszelkiej pociechy, Ten, który nas pociesza w każdym naszym utrapieniu, byśmy sami mogli pocieszać tych, co są w jakiejkolwiek udręce, pociechą, której doznajemy od Boga. Jak bowiem obfitują w nas cierpienia Chrystusa, tak też wielkiej doznajemy przez Chrystusa pociechy.
Pan jest moją mocą i moją chwałą. Pan jest moją mocą i moją chwałą. On stał się moim zbawieniem i moją chwałą. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Pan jest moją mocą i moją chwałą. Gdy dzień zajaśniał, Cecylia zawołała: Rycerze Chrystusa, odrzućcie uczynki ciemności i przywdziejcie zbroję światła. Błogosławiony Pan Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił, i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym Ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył Ojcu naszemu Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed Nim po wszystkie dni nasze. A Ty, Dziecię, zwać się będziesz Prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Gdy dzień zajaśniał, Cecylia zawołała: Rycerze Chrystusa, odrzućcie uczynki ciemności i przywdziejcie zbroję światła. Przez męczenników, którzy ponieśli śmierć dla Słowa Bożego, wysławiajmy naszego Zbawiciela, wiernego świadka, i wołajmy do Niego. Zdobyłeś nas, Bogu, za cenę krwi swojej. Przez Twoich męczenników, którzy dobrowolnie śmierć ponieśli, dając świadectwo wierze, obdarz nas, Panie, prawdziwą wolnością ducha. Zdobyłeś nas, Bogu, za cenę krwi Twojej. Przez Twoich męczenników, którzy przelaną krwią potwierdzili swoje wyznanie wiary, daj, abyśmy zawsze zachowywali nienaruszoną wiarę. Zdobyłeś nas, Bogu, za cenę krwi swojej. Przez Twoich męczenników, którzy przyjmując krzyż,
poszli Twoimi śladami. Spraw, Panie, abyśmy mężnie znosili utrapienia życia. Zdobyłeś nas, Bogu, za cenę krwi Twojej. Przez Twoich męczenników, którzy obmyli swe szaty we krwi baranka. Daj, Panie, abyśmy pokonali zasadzki ciała i świata. Zdobyłeś nas, Bogu, za cenę krwi swojej. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, przyjmij łaskawie nasze błagania i za wstawiennictwem świętej Cecylii spełnij nasze prośby. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.